Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чун къе атана акъатнава Бутхуьруьз. Чаз кӀанзава чи ватандикай ийиз роликар, къалуриз чи халкьдиз. Чаз гзаф хъсан чкаяр ава къалурдай халкьдиз. ТӀебиат, чи халкь хъсан халкь я. Чи халкь самый грамотный халкь я. Россияда чна валай чка кьазва по грамотности лезги халкьди. Заз аквазва, килигайла ютубруз, къалурзава дагълар, чуьллер, са шейни экъечӀзавай чкаяр къалурзава, гьа чкайрал гьана яшамиш жезвай халкьар дамахзава. Гьелбетда, ам дуьз я, вучиз лагьайтӀа абурун ватан я ам. Чи ватан гуьрчег я, зун тахьай чка амай туш, зун Казахстанда хьана, Сибирда хьана, зун Москвада хьана, зун и Северный Кавказда республикайра хьана, авар районра хьана. Абурухъ гекъигайла, и чи СтӀал Сулейман район виридалайни гуьрчег чка я. И чи лезгияр яшамиш жезвай чилер гзаф иер чкаяр я. А и чилер къачун патал, чун лукӀвилиз элкъуьрун патал маса гьукуматри чал гьамиша вегьез, дявеяр хьанвай чкаяр я ибур. Са Иранди са кьуд сеферда вегьена. Амма чи халкь абур хура акъвазна. И хура акъвазна, абур чун муьтӀуьгъиз хьанач, чун лукӀвилиз элкъуьриз хьанач, къени чун чи чилел яшамиш жезва. Заз кӀанзава чи акьалтӀай молодёжьдиз, жегьилриз къалуриз кӀанзава чи тӀебиат, чи лезги хуьрер, лезги чилер. СтӀал Сулейман районда авазва 32 населённый пункт, 16 поселение, сельский поселение. Ахпа 56 агъзурдалай алатна инсанар яшамиш жезва. Им чӀехи районрикай са район я. И Бутхуьр са гъвечӀи хуьр я. ГъвечӀи хуьр ятӀани, ина алимарни акъатнава. И чи лезги халкьдин дамах руш акъатнава ина, Фейроза, чи Сулейман Керимован уьмуьрдин юлдаш. Ада еке зегьмет чӀугвазва, ина кӀвалахар тухузва абуру, абуру ийизвай кӀвалахрикай Къурбан Сулейман муаллимди ихтилатар ийида. Заз инал атанвай инсанар представить ийиз кӀанзава. Им Темирхан стха я, Мисирханов, хтанвайди я Голландияда, ада ООН-дин подразделениедиз по правам человека гьана кӀвалахзавайди я, 13 чӀал чизвайди я. Английский чӀалал ктабар кхьенвайди я, учебный пособияр кхьена, гьада кхьенвай ктабра тарсар гузвайди я Европада. Гьадан уьмуьрдин юлдаш Гуьлжагьан Мисриханова, чи лезги поэтесса я, гила акъатнава. Чи райондин дамах, чи звезда, им къалурнавай са шумуд сефер телевизор, са шумуд ктабни акъатнавайди я, анжах виридалайни, вири идал дамахзавайди я КӀахцӀурун хуьруьн жемятдин. Амма КӀахцӀурун хуьруьн яркий звезда я. Чи гьакӀ ятӀа, ам яркий звезда я КӀахцӀур. За шумуд кас КӀахцӀугъар гьалзава, виридаз ам чизва, виридал дамахзава, чна адал дамахзава. Къе чаз вичи шиирар кӀелда, къе чун чи ватандикай рахада, в основном чун физ Зугьраб хуьруьз, Зугьраб хуьряй чун Кьилегъдиз фида. Гьана ацукьна чи ватандикай ихтилатар чна ийида. Ахпа инал алазва учительница, чи лезги чӀалан тарсар гузвай. Эминхуьруьн школадин, юкьван школадин учительница я Жамиля Гаджимирзоевна. Им зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъа я. Ахпа им заслуженный артист Республики Дагестан Даниял Казиев, им чин тир кас лезги авай туш. Им чахъ галаз Эмина Суровна атана, гьанани иштирак авунвайди я. Гьи шалай атӀанз къвезвайди я, ватандал рикӀ алай инсан я. Им зи яр-дуст, заслуженный учитель Республики Дагестан, КӀирийрин школа-интернатдин директор я. И мукьвара Сергей Меликов атанва Южный Дагестан районриз, Рутулиз, Кьурагьиз, маса район Рутулиз фена, адаз школайра авай порядок акварла хъсан акуначир, атайла Кьурагьиз, ибурун школадиз фена, бегёлмиш хьана, телевизордай къалурна, яна гъил Надир Сабировичаз хъфенвайди я. Ахпа накь министр атанвай, дина? Абучаев атана. Специально атанвай КӀиридиз, точно. Мачкадиз фейи туш, а школадиз фена, идахъ галаз ихтилатар авуна. Гьана абуруз гила общереспубликанский семинар тухузва, ван, семинар тухузва. И мукьвара семинар тухуда, и школада. Гзаф музыкантни вуч, вуч хъсан хизанда акъатнавайди я. Абурун стха сад полковник я. Ана военно-медицинский академия полковник я, тарсар гуз гьана, муькуь стха духтур я, Питерда, доктор медицинских наук. Вуч директор я, са стха мад хуьре авайбурун, сад правоохранительный органра кӀвалахнавайди я. Ахпа вичин гадани музыкант я, школада кӀвалахна за. Гзаф хъсан кас я, зун гзаф шад я идахъ галаз таниш хьанвай, зун майдин вацра абурун школадиз фена чи мероприятияни тухвайди я. Им зи дуст Къурбан Исмаил муаллим я, им Шихидхуьруьн школадин история тарсар гузвай муаллим я, отличник просвещения Российской Федерации, кьве высшее образование авайди я. Им чи рикӀ алай халкьдин манидар Азим стха я, хъсан ширин сес авайди я, ада манийриз вирида яб гузвайди я, в том числе зин гзаф рикӀ алайди я, гьамиша зун ютубрай килигиз, манийриз яб гузвайди я. Им чи рикӀ алай ашукь Ширин хва я. Ашукь Ширин квез вирида чизвайди я, лезгийриз ам чин тийизвай кас авай туш, гьада гадаярни. Айдунни чизвайди я, Шимширни. Кьве ашукьар я, хъсан ширин сес аваз, хъсан чи лезги халкь дамахзавайди квел. Чи хизандал. Чан сагъ хьуй квен. Азиз дустар, инал Масуд Мавлудовича лагьайвал, квез вирида чизва, июлдиз чун фенвай чи патаз, Сулейман-Стальский райондин, Курахский райондин границадал, фена чун Сарагиз, мукьва чун Ялцугърал, вири чун фена Етим Эминан сурал, вучиз лагьайтӀа гьам гьар са вуч истинный лезги лугьузвай касдин язва везифа. Вучиз лагьайтӀа чна чи геройяр, чи ахьтин лайихлу инсанар хвена кӀанда. А чӀавуз чахъ галаз чи еке дуст Мансур Куьреви лугьузва адаз псевдоним, Низами Абдулгамидович. Гзаф хъсан ихтилатар авуна гьада, ну, гьайиф хьи, къе ам чахъ галач, ам вичин кӀвалахал ала. Зато къе чахъ инал хтанва цӀийи стха Голландиядай, инал Масуд Мавлудовича лагьайвал, 13 чӀал чизвай чи лезгийрин векил АОН-да, лап еке кас я, чухсагъул, чун вири гьадал шад я. Къе чун мугьман хьанва Спик дередиз, юлдашар. Спик дере. За хабар кьуна лагьана Спик дере. Зун сифте иниз атанвайди я, заз и дере хъсан чидач. Ну, Мавлудовича лагьайвал, гзаф иер чкаяр я, хъсан чкаяр я. Вообще чи лезгийрин алай чкаяр лап хъсан плодородный чилер, бегьер гузва. Чина животноводство авайди я, пчеловодство авайди я, багълар, чак вири ава, однако последний вахтара и хуьрерай отток, куьч хьун гзаф жезва. ГьакӀ хьайила, Къурбан Исмаил стха, инихъ вуч ихьтин достопримечательность аватӀа куь дередихъ? Ина гьихьтин исторический событияр хьанатӀа, чи лезгийриз дамахдай вуч аватӀа, чаз аквазва инал мискӀин эцигзава. Ну, са жуьредин кӀвалахни физва ахьтинди. Вуч аватӀа са кьве ихтилат ая ман, чазни чи жедайвал. Гьуьрметлу дустар, за 40 йисалай виниз тарихдин муаллимвиле кӀвалахиз, заз жуваз гзаф кӀвалахар чидачир и чи хуьруькай, и чи лезгийрикай. Вучиз лагьайтӀа, сад лагьайди, авач официальный гузвай учебникра, я школдин, я университетский ктабра авач. Мисал яз, и чӀулав чкадиз лугьузвайди шагьидар. Шагьидар лугьузвайди диндин рекье кьейибуруз. За гьамиша жувавай хабар кьазва, лезгийри Южный Дагъустандин ирид-муьжуьд лагьай асирриз кьабулнавайди я исламдин дин. И сурар язва 18 лагьай асиррин. 1000 йисан гана ина нихъ галаз дяве хьана, ибур гьикӀ къенвайбур я, чизвачир. Ибур чир хьана чи лезги алимри, Бутаев Абдулгьаким лугьудай касди, 2003 лагьай йисуз монография кхьена, диссертация Гьажи Давудакай. Вот. Гуьгъуьналлаз Музаффер Меликмамедова 16 лагьай йисуз кхьенва Гьажи Давуд лагьана ктаб. И ктабда са раздел еке Великий воин лагьана чи хуьруьнви Къурбанакай кхьенва. Великий воин. И абур икьван страницаяр, 220-далай 243-дал кьван Бутхуьруькай, Бутхуьруьнви Къурбанакай кхьенва, гьадаз лагьанва правая рука Гьажи Давуда. Гьажи Давудан кьушунди чӀехи пай гьадан кьушун тир. Гьа чӀавуз лезги хуьрер и патаз лугьузвайди гуьне пад, гуьне пата 30-дахъ агакьна, ЦӀелегуьнар, Магьмуд хуьрер кваз, и чепелар и пата кваз, вот, Татарханар, вот, Гъетегъар, ибурни кваз 30-далай виниз хуьрер авай, ина гзаф инсанар авай, еке хуьрер тир. Ибур кьушун кӀватӀна. 30 хуьр. 30-далай виниз даже. Гила амачир хуьрерни ава, амайбурни исятда амазма, са 19-20 кьван амазма, амачир хуьрерни ава. Месела, Вини КӀунтӀал Бабуд хуьрел хуьрелай тир, Вини КукӀушдал. Исятда адан фундаментар чир. Вот гьа чӀавуз Гьажи Давуда башламишдалди Къурбана персрихъ галаз дяве ийизвай тир. Сурхай хандин кьушунда аваз. Ам Сурхай хандин са ам тир полководец. Вот, ахпа Гьажи Давуд къарагъ хтун, Гьажи Давуда 1707, 10 лагьай йисара гьадаз авай кӀвалах, ибуру кӀватӀзава кьван налогар, диндин насилие ийизвай шиитри абурал, муькуь суннитрал, ахпа налогар къачуз, халкьдиз дуланмишиз таз акуна, гьа чӀавуз гьам светский, ва светский тушир, ам тир диндин зурба ахьтин кӀелнавай кас тир ам, гьаждални фена авторитет. Гьада башламишна, вичи регьбервал гана народно-освободительный борьбадиз. Бязибуру лугьузва има диндин дяве, диндин дяве туш. Вот гьа Бутаевани, адани, Музаффер Малик Мамедова лугьузва хьи, диндин дяве туш, диндин дяведин абурни квал лишанарна. В основном халкь азадун патал, маса халкьдин гъуьтӀуьникай хкудун патал, чи халкьди дуьзвилелди нефес чӀугуна яшамишдай мумкинвилер гун паталди дяве башламишайди Гьажи Давуда, гьа чӀавуз Сурхай хандин кьушундай экъечӀна, Къурбан вичин кьушунихъ галаз Гьажи Давудан патал фена. Вот и сурар, ингье, ибур лугьузвайди шагьидрин сурар, гьа дяведа кьенвайбур я. Зи кьуьзуь дидеди лугьудай, чан хва, чун аял вахтунда гилидилай, ватӀа чепелрикай, ватӀа мегъверганрилай ана инсанар къведайди я, садакьаяр гуз чпин кьейибурун. Ибур са чи хуьруьнбур туш кьенвай, ана зи кӀелгъал патахъди самбар авайди сурар. Ина садакьаяр гудайда чи мукьвабур кьейиди ина лагьана гьахьтин ам я. ГьакӀ хьайила, Къурбана са шумуд походда иштиракнава Гьажи Давудан. Эрдебил шегьер кьуна абуру. Эрдебил, Ирандин столица. Тбилис кьуна. Гьа чӀавуз гьабурни Ирандик гвай. Так, Шемаха азадна. Столица яз объявитнавай тир Шемаха, Лезгистандин султанди, турецкий султанди Гьажи Давудаз гана вичин регалия, ну, чи има, хан лагьана. Крымский хандихъ галаз сад хьтин рангда авай хан яз объявитна. Ахпа 1724 лагьай йисуз Стамбулда кутӀунна урусринни, Пётр Первыйдин адан, урусрин Пётр, урусринни абурун турецкий гьукуматдин договор, турецкий султанди и чи чилер гана урусриз. Шемахинский хан лагьана адаз. Хан Шемахинский. Гана и чилер подаритна урусриз. Вот, Гьажи Давуд рази хьанач. Ада вичиз хандин ам ганатӀани, звание ганатӀани, рази хьанач. Урусрин кьушунар Румянцеван кьиле аваз башламишна Къурбан кукӀвариз. Къурбана абур пуд сеферда кукӀварна. И дере куь ина аквазва гъана. И дере сад, и пата дере сад хуьруьн. Гьана виниз къвез абур 10 000 касдилай виниз. Пуд сеферда кукӀварна. Эхир абур чӀехи артиллерия, тяжёлая артиллерия лугьузва. ЧӀехи артиллерия гваз атана, вилик разведывательный абур ракъурна кьушунар, са 2000 кас авачкаяр чириз. Гьабур атана, са шумуд югъ хьана, атана и хуьр михьиз, итимар кьена, Къурбан кьена. Има 1731 лагьай йисуз. 1731 лагьай йисуз уже и хуьр терна, Гьажи Давуд гьа чӀавуз, 1728 лагьай йисуз турецкий султанди Генжедиз эверна, переговорар тухун лугьуз, кьуна, ада хизан, стхаяр, аялар вири галаз акъудна, ну, кьве версия ава. Сад лагьайди Кипрдиз тухвана лугьуз, муькуьбуру лугьузва хьи, остров Родосдиз тухвана, гьана Гелиополис лугьудай шегьердиз перевод хъувуна, документар гьатна, письменный, особенно гьада рушан сурун къван жагъанва, турецкий са алимди кхьенва ибурун хизандикай научный кӀвалах, гьана кхьенва хьи, Гьажи Давуд есир яз ихьтин гужар затӀ авунвач, почётно ихьтин урусрин есирвиле Шамил мурд хьиз гьуьрметдивди, гьа формада пенсияни гана ибурун хизандиз, абуруз вичиз гелкъведай инсанарни ганва, самбар чилни ганва. Вот гьана ам хьана 1735 лагьай йисуз кьена. Родосда, Гелиополис шегьердиз къведай рекье, Гьажи Давуд кьена, гьа шегьерда кучуднава, только сурар и чи девирда, 40 лагьай йисара, 1940 лагьай йисара, реконструкция тухузва, вучиз лагьана, сурар ахчуна, ну къванер вири ахчуна эцигнава, гила гьада сурун къванци къвез чи лезги алимар, жегьил алимар, Гусейнов лугьудайди абур фена, абуру ахтармишнава. ГьакӀ хьайила и хуьре чӀехи вакъиаяр хьанвайди. Гуьгъуьнлай Надир шагь атанва. Надир шагьди и чи хуьруьн кӀаник аялрикай юг авуна, терг хьуй лезги халкь, терг лагьана, гьахьтин кӀвалахар авунвайди, гзаф маса чкайра авунва. Максуд Мавлудовича тухузвай кӀвалах лап чӀехи гьуьрмет ийиз жеда, чна вирида дамах жедай кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа, за кьетӀен лагьана, школадин программадик Дагъустандин история кумач. Къурбан Смаил стха, са вопрос. И Тахтамыш, монгольский полководец. Иниз атана гьадакай квез авани ихьтин информация? Татар хан лугьузва, Татар хан. Гьамана вичин кьушун галаз акъвазнава. Хуьре гьада вичин резиденция эцигнавайди. Заз гила икӀ письменный кхьенвай чка такунма, за гьа лугьуз жедач. Татана жеч, инавни атанва, атанва. ТипигӀиз кьван фена, типигӀиз кьван фенвайди ам, фенвайди. Вот. РичӀаз кьван, ричӀа. РичӀа кьван фенвайди. ГьакӀ хьайила, чи школада зун муаллим яз историядин, история Дагестана авай тир гьафтеда са сят, ирид лагьай классдилай 11 лагьай классдал амач. Культура, традиции народов Дагестана авай тир, амач. Бес чаз и чи тарих чидахьайла, чакай гьихьтин гележегда инсанар жеда? Голландиядин тарих кӀелзава чна, Латинский Америкадин, Африкадин, вири дуьнья тарих программада ава. Чи история Дагестандин тарих акъудна программада. Зун кӀвалахкай лап нарази я. Исятда халкьдин яшайиш гьикӀ я, квез куьмек гузвай ксар авани, ина жегьилар акъвазвани, хъфизвани, гьикӀ исятда дередин гьал? Лап вад-ругуд колхоз авай тир. Зун аял вахтунда зи рикӀел ама, 1968 лагьай йисуз гьабур сад авуна, совхоз хьана, Агасиев совхоз лугьуз. Са совхоз. Гьадан директорни зи буба хьайи тир, ам чи хуьруьн председатель колхоз тир. Гьадакай директор хьана. Чи районда виридалай чӀехи малдарвилин совхоз тир ам. Са шумуд цистерна нефть хтахзавай тир йикъа аваниз, аваниз. Вот, гьа чӀавуз хуьруьн аваданвални, туькӀуьрнарни хьана, ина бани эцигна, эквер гъана, тахьайтӀа авай тушир. Гуьгъуьнлай чи хуьруьнвияр Рамазанов Аббаскъулини Хамбалай Валентин директорар хьана, гуьгъуьна чи хуьруьнвияр пуд кас и совхоз директорар хьана. Вот, хъсанзавай тир, дуланажагъни вири авай тир. Советар амаз. Советский гьукумат амаз. Ну, гуьгъуьна гила квез акуна гьихьтин дегишвилер хьана, лугьудай кӀвалах авач, вирида чизва, чукӀурна, гила колхозарни амач, са затӀни амач. ГьикӀ яшайиш, гьикӀ яшайишдин патахъай ина кӀвалах амай туш. Ахьтин муаллимриз ихьтинбуруз ава, амай авач. Ахпа чи хуьруьнбуруз авайвал лагьайтӀа, вот, пандемия авай вахтунда шаз, гьакьван чӀувад пандемия жедалдини чи хуьруьнви Хамбалаев Назим Играмудиновичан, ам проектный институтдин директор я, гьадан аялри Фирузади куьмек гана, Сулейман Керимов, адан юлдаш я, гьабуру 35 агъзур манат пул гана кьве сеферда вири жемятдиз. А къунши хуьреризни, дарда авай хизанриз гьабурузни гана. Продуктовый набор гана, вот, кьуд-вад сеферда. Газелар атана, са шумуд газел, пулни 10 агъзур, и продуктарни, гьардакай са мешок туькӀуьр-муькуь, амма шекер, гьахьтин шейэрни гана, постоянно куьмек гузва. Инал мискӀин эцигзавайди Хамбалаев Хамбалай Назима гада я, Саравич. Гила школа, клуб, спортзал, детский садик. Вот мад гьахьтин абур эцигда лагьана, пландик кутуна, проектар туькӀуьрнавайди я. Чкан определять авунва, проектар. Вичин харжидал. Вичин харжидал. Вичин харжидал. исятда алай вахтунда акъатнава Зураб хуьруьз. Чахъ галазва чи коллега Къурбан Смаил муаллим. Ина вуч авайди ятӀа, и хуьре гвел мачхул инсанар, инра ахьтин акъатнавай вид инсанар, дуланажагъ гьикӀ ятӀа халкьдин, са кьве ихтилат авуна. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар. И хуьр чи гуьне пата чӀехи, гурлу, варлу хуьрерикай са хуьр я. И хуьр виридалайни вилик зурба алимрал машгьур я. 16 кандидат наукни, кьуд доктор наук. Кьуд яни вад? Вад, вад. Или вад хьана. Вад доктор наук. Ина зурба ихьтин чӀехи хизанар авайди я, муаллимрин, алимрин хизанар, Зейналоврин, Агахановрин, Юнусов. Сабар алимар акъатнава. Ина вот абур ава, чӀехи кӀвалахар авур, вот Махмудоврин, вот Билал. Вот Мирзасан, адан вокзалдин директор авур, чӀехи къуллугъар авур инсанар авайди я. И хуьре. Вот и хуьре, Зураб хуьрелай. Вот и хуьре чӀехи зурба багълар авайди я, и хуьре хъсан тамар авайди я, хъсан къайи булахар авайди я. Ина агъуз физвай хуьрериз ишлемишзавай яд вири и хуьруьн территорияда чиликай хкатзавай, чиликай хкатзавай яд я. И хуьруьз 400-500 гектар хъсан дуьзен чил ава къеле кьал. Дуьз лагьайтӀа, совет гьукумат чкӀайдалай кьулухъ ина хозяйство авач. Так, ну, ятӀани хуьруьн самбар жемятар амазма, и мискӀин 18 лагьай векдин мискӀин. Так. Гьа чӀавуз эцигнавай мискӀин я, гзаф хуьрера, чи хуьрера, маса хуьрера авай тир, абур чкӀурна, и хуьруьн жемятди мискӀин хвена, саламатдиз, исятдани кӀвалахзава, действующий мискӀин. Исятда алай вахтунда гьикьван ава ина население, гьикьван ама жемят? Исятда са 350 кас ава. Инсанарин хозяйство я. Инсанар, 323 кас. Инсанар, инсанар гьакьван. Школа? Школа, неполный средний школа ава. Неполный. Медпункт ава, дом культуры ава, инсанар ишлемишзава. Основная школа. Лудович, куьне гзаф тарифар ая хуьруькай. И чи район, Сулейман-Стальский район, язва алимринни, шаирринни, генералрин район. Чи районда акъатнава 283 алим. Ибурукай 65 доктор наукар я. Ахпа и гъвечӀи хуьр я, Зураб хуьр, ина авайди вири 323 кас я, и последняя перепись населения. 103 кӀвал ава ина. Гьа и хуьряй акъатна 22 алим, ибурукай вад кас доктор наукар я. Ахпа и Абдулжаббар Юнусов лугьуз Москвада полковник авайди. Гьам доктор юридических наук. Гьадан кьве гадани полковникар я. Гьабур кандидат наукар я. Са гада майор я, гьамани кандидат наук я. ГьакӀ хьайила и са хизанда доктор наук, пуд кандидат наук и пуд полковник. Са хизанда. И Агахановрин хизан ава, гьана 12 алим акъатна. Ибурукай доктор наукарни ава, кандидат наукарни. Зейналов лугьудайди ава. Ибурукай кьуд-вад алим ава, ибурукай сад доктор химических наук я. ГьакӀ хьайила и Зугьраб хуьр гъвечӀи хуьр я, алимрин хуьр я, чи хъсан хуьрерикай са хуьр я. Дагъдин хуьрни я. Ахпа зегьметдал рикӀ алай хуьр я. Ибуру хуьруьнви, по-моему, Белиждин консервный комбинатдин, Жамал хан лугьудайди консервный комбинатдин директор я. ГьакӀ хьайила сагърай чеб. Генани агалкьунар хьурай хуьруьхъ. Зун гзаф шад я чи лезгийриз ихьтин хуьр авай. Халу, са кьве гаф, дуланажагъ квекай ибарат? Квел машгъул я куь халкь? Основной мал-къара. Мал-къара. Сал цазвайди, емиш затӀ кӀватӀа. А, инал Мавлудовича лагьана, алимар ацӀанва, в частности, доктора, патара авай. Куьмек ийизвани гьабуруз вообще? Мани гузвани? И чи клуб акваз чаз акьван пайгарзавач клуб. Клуб куьмек ийизвай кӀвалах туш. Абур чпивай жедай куьмекар хьайи, шиирдал хквез обязательно ам ийизвайди. Халкь патал, хуьр патал. Хуьр патал, бес сурарал эцигзава, забор затӀ хьайитӀа, ийизва, жедаз куьмек гузва. КӀвалахдай чкаяр арадал гъун авани гьахьтин? Гьа, вопрос. Каждый кас авач. Гьам чаз гъиле кьуна са вирина авай тӀал гьам я. Жеда, ина колхозар тирла, 5000 хеб авай тир. ГьакӀ малар, кутӀунда малар, муькуь акӀурни хирар ацӀана ина къекъвезвачир, гила ни кваз квез. Жегьилар хъфизва шегьерриз, вуч касун? Чара авач хьи жегьилди. Ну, са 15, 20, 30 йис ахпа хуьруьн гьал. Кьуьзуь яш хьанвай са зун ихьтин пенсиядан хъфизва. Ада вучиз жегьил? Четин, лап четин. Ина мад ихьтин кӀвалах ава. Ина Петербургдай хтана Мирзагасанов Вагиф лугьудайда, инал ял ядай санаторий эцигзава. Хуьруьнбуруз са 15-20 касдиз гьана лап тӀимил хьайитӀа кӀвалах жеда. Хъсан ял ядай, лап атӀа Москвада, маса гьукуматдай атана, хъсан ял ядай чка эцигзава. Гьана са балугъар авай вирни туькӀуьрнава, гьана срубар эцигзава, ял ядай якар атанва. Гьана хуьруьн са паюниз гьана кӀвалах жеда. Гьар жуьре кӀвалах. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Чухсагъул, стхаяр, ма вучда, инал ихтилатар вири хъсанбур авунвайди. Къуй инлай кьулухъни куь хуьруьхъ гьадлайни девлетар, мярекатар хьурай, Аллагь. Ина гьамиша инсанар амукьрай, Аллагь. Куьн сагъ хьуй. За ибур кьведни чи дустар я, заслуженный врачар кьведни Республики Дагестан, нормальный инсанар я. Патав гатай пациентар, гьабуруз инсанвилел килигнавайди я, рушветар къачунвайди туш, гьабурун кӀвалериз фенвайди я, гьабурун кӀвалер обычный инсанрин кӀвалер я. Чпиз зарплатадал яшамиш хьанвай инсанар я. Гьавиляй халкьди абуруз кьведаз гьуьрмет ийизва. Сагърай куьн кьвед. Йиф-жерзад яни, эй дустар, югъ галачиз. Йиф-жерзад яни, эй дустар, югъ галачиз. Бахтсуз кӀандай гьич дидеди ханачиз. Етим хьана, гъиле затӀни амачиз. Етим хьана, гъиле затӀни амачиз. папаз муьгьтеж са куь стхаяр. Дуьнья им акъвазмир сархуш хьана, дуьнья им акъвазмир сархуш хьана, пара вилер кьацӀузал къвез буш хьана, пара итимар зал дуьшуьш хьана, пара итимар зал дуьшуьш хьана, бубахтсиз муьгьтеж са куь стхаяр. Нагагь хьайитӀа вун чархалай, нагагь хьайитӀа вун чархалай, пара итимар фикир къачун валай, гъил ваз ягъиз чеб гьатда яргъалай, гъил гъилизни итим папаз, бубахтсиз муьгьтеж са куь стхаяр. Ай жан аман, аман, ай жан аман. Лезги чил вахъ аватарив дамахан, лезги чил вахъ аватарив дамахан, тарар тамар жи кӀвалахдай яйлахар. Абу Кевсар авахьзавай булахар, Абу Кевсар авахьзавай булахар. Лезги винел масан я вун, лезги чил, налик винел масан я вун, лезги чил. Лезги винел масан я вун, лезги чил, налик винел масан я вун, лезги чил. Гьар еридиз вичин абур кьатӀ жеда, гьар еридиз вичин абур кьатӀ жеда, гьар булахдиз вичин къедер датӀ жеда. Вун акурла зи сефилрик шад жеда, вун акурла зи сефилрик шад жеда. Сирлу мекъамла мад я вун, лезги чил, сирлу мекъамла мад я вун, лезги чил, сирлу мекъамла мад я вун, лезги чил, налик винел масан я вун, лезги чил. Мел мехъериз вун авачир хуьрера, мел мехъериз вун авачир хуьрера, диде пара даим я чи къецера. Сина зи кьеб, зи кӀвал макан я вун, лезги чил, зи кьеб, зи кӀвал макан я вун, лезги чил, зи кьеб, зи кӀвал макан я вун, лезги чил, зи кьеб, зи кӀвал макан я вун, лезги чил. Бес вучиз вил тахьайтӀа, хъвер я вуна, чи катуз кӀвал хьайила, акъудзава хар вуна. Чуьнуьх алахъна, я пир лузар вуна. Дада вач муьгьрибан, ватан ваз. Дада вач муьгьрибан, ватан ваз. Сифтедай шад тир вун, ширин-ширин рахаз, сифтедай шад тир вун, ширин-ширин рахаз. гила куьз пашман я, вилер алана къвалаз, вилер алана къвалаз. Гила куьз пашман я, вилер алана къвалаз, вилер алана къвалаз. Бес вучиз вири лагьайла, кьвер ийизваяр вуна, чуьквадулдан хьайила, ракъурзава вахар вуна. Чуьнуьхиз алахъна ви я тир лугьузар вуна. Бес вучиз вири лагьайла, кьвер ийизваяр вуна, чуьквадулдан хьайила, ракъурзава вахар вуна. Чуьнуьхиз алахъна ви я тир лугьузар вуна. Исятда, азиз тир дустар, чун алайди на границе, ина чаз аквазва Ахтынская зона, аквазва чи север Азербайджана, чи лезги халкьар авай чкаяр, Курахская зона инал алазва, и Сулейман-Стальский район, чун виридан границада ала. На сегодняшний день лезгияр, это открытый источникдай къачунвай информация, лугьуз, 3 миллиона зур ава исятда в Азербайджане. Это неофициальная статистика. Гила куьн килига, по переписи Российской империи 1897 года. Куьне гьакӀ просто вдумайтесь в эти цифры. Аварцев было 96 тысяч, 1885 год. Даргинцы 54 300. Кази-кумухи, лакцы, 24 тысячи. Кумыки 108 800 человек. Лезгияр ава гьа чӀавуз 597 тысяч. Это по данным переписи 1886 года Российской империи, переписи, да. И отдельно гьана къалурнава кюринцы. Отдельно къалурнава кюринцы 55 тысяч на 1891 год. Кхьинва авуна горское племя, родственное лезгинам. Итого, плюсоватьайла, атӀа патни на гъанвай цифраяр, 1897 годдиз авазва лезгияр 597 агъзур, винел кьудкъанни, 597 плюс 55, 652 тысячи. Гила куьне килига, има чи лезгиноязычный халкьар квачиз. Табасаранцев гьа чӀавуз авазва 460, цӀахурар авазва 2430, гьабур вири итого суммарно кьур жезва 17 тысяч. Даже гьабур плюс, гьабур квачизни лезгияр авазва 652 тысячи. Это на 1897 год. Гила килиг, юлдашар. Гьа чӀавуз дагестанцев авазва 361 тысяча пять человек на тот период. Гила килиг, по переписи уже советский период. На 1926 год лезгияр авазва 134 529 человек. На 39-й год лезгин нас 220 969 человек. На 59-й год 223 120 человек. На 70-й год 323 тысячи. На 79-й год 383 тысячи. И на 1989 год 466 тысяч. Гила Советский Союзда. Гила килига, аварцев хьанва, у 96 авай тир, по российской переписи хьанва 601 тысяча. Гила килиг. 1897 годдиз лезгияр авазва и кюринцы 652 тысячи, 1984 годдиз лезгияр хьанва 466 тысяч. Гьи фена муькуь сотни тысяч? Ассимиляция. Ассимиляция. Чна речь физвайди гьадакай я. Чна садан са шей лугьузвайди туш. ГьуцӀун а пад. Гьабур чи лезгияр я. Ина аквазва лезги хуьр. Ана Къусарский район. Вири Азербайжанда авазва, хьана кӀанзавайди муьжуьд лезгинский район. Азербайжанда авай лезгийриз авач государственный театр авач, государственный газет авач. Ахпа школайра лезги чӀал абурун лап тӀимил чирзаватӀа начальный классра. Чи ана Урусатда, Россияда вири возможностар гана лезги халкьдиз. Муаллимар акъудзава университетда, факультетра кӀелдай. Школайра, пожалуйста, кӀела лезги чӀал. Тарсар гуз лезги чӀалал, лезги театр, лезги газет ава, лезги ктабар акъудзава, лезги писателар ава. Вири возможностар гуз лезгийриз, развивать хьун патал, чӀал хуьн патал, лезгийрин кьилел артух. Лезгийрин гьал хъсан жезвайди только Урусатда. Урусатдихъ кичӀела маса гьукуматри чеб кхьизвайди туш. ГьакӀ хьайила чи гъвечӀи ватан чи язва, чи Лезгистан, чӀехи ватан чи Россия. Чна Россия хвена кӀанда. Россиядин армия жергейриз фена кӀанда. Россиядин президентди лагьай указар гьабур кьиле тухвана кӀанда. Лезги чӀалак рахана хьи, лезги чӀал рахадайбурни тӀимил жезва. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀал хуьз жезвайди только хуьрер я. Хуьрер лезги чӀал квахьдач, вучиз лагьайтӀа къецел экъечӀайла, гьинал экъечӀайтӀани, аялар чпи лезги чӀалал рахазвайди. Шегьердиз фемазни абур лезги чӀал герек къвезвач, магазиндиз фейила, школадиз фейила, куьчедиз фейила, рахана кӀанзава урусдалди. Эгер диде-бубади гьабуруз чӀал чирайтӀа, чир жезва, тахьайтӀа чӀал чир жезвач. Лезги чӀалал рахадайбур кьадар артух хьун патал хуьрера ахъайна кӀанда производствояр. Ахъайна кӀанда колхозар, совхозар, карханаяр ахъайна кӀанда. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдал фикирна кӀанда чи бизнесменри. Чи чилер куь юкь, чилер ятӀа? Вири чилер язавайди. Ода авар районриз фейила, гьабур ргарка, гьанрикай са гъвечӀи чка жагъурна, гьаник къелемар кӀвариз, гьаник багълар кутаз, гьаник хийир къачузва. Чибуру гьа кӀвалахриз внимание гузвач. Чна виниз къведай килига, чилер кьунва, чилер са шейни цанвач. Иесивал ийизвач. Чилин иесивач чи халкьди. ГьакӀ хьайила цана кӀанда, кутуна кӀанда багълар, къуьл цана кӀанда, емишар, чилин иесивал авуна кӀанда, короче, малар хвена кӀанда. Вири шейэр, маларни хуьзва, къуьлни хуьзва, цаз жезва, балар кутазва. Чи чилер виридалайни хъсан чилер, и чилер къачун патал гьамиша дявеяр хьанвайди я. Са Иранди, са шумуд сеферда хьанвай чи чилел. Лезги дух кутуна кӀанда ядрик. Лезги манийриз яб гуз туна кӀанда ядрик. Лезги адетар чирна кӀанда, лезги кьуьлер чирна кӀанда. ГъвечӀизмаз лезги дух кутуна кӀанда. Конечно. Ватан, дурустдик ватан хуьз жедани? Са чӀавузни хуьз жедай туш. ВикӀегь инсанри хуьзвайди, честный инсанри хуьзвайди ватан. Крохобору, вору ватан хуьзвай туш. Аялар вердишарна кӀанда, честный инсанар яз, викӀегь яз. Абурук дух кутуна кӀанда диде-бубади, школади. И проблемайрал заниматься хьана кӀанзава. Стха, куьн ина фад фенвайди я, Лезгистанда, чна лагьай. Гьихьтин иниз хтанвайди, гьихьтин абур хьана впечатленияр? Зун исятда хтанвайди туш. Зун хквез хквезвай. Сифте-сифте. Максуд, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьада заз ихьтин мумкинвал гана. Дагъустандин дагълар, Дагъустандин чилер. Гьа и чкаяр акуна. Гьада заз хквез шегьерда Дербентра жезва, Махачкъалара жезва, и чкаяр аквазвач. Лезгийрин диб такуна. Лезгийрин хуьрер, лезгийрин дагълар, Дагъустандин дагълар аквазвач. Лезги чӀал, лезги чӀал язва, им хвена кӀанзавайди я. Чи бубайрин месела авайди, аял тапанмаз, дана епинамаз. Вердишарна кӀанзава. И гьакӀ ина гъвечӀи чӀала аялризни лезги чӀал чирна кӀанзава. Зун ирид йис хьайила и Дагъустанда масанриз фенватӀани, масанра кӀелнаватӀани, всё равно гьакӀ ятӀани, за лезги чӀал хуьз алахънавайди я, лезги чӀал аялризни чирнава, хтулризни чириз алахънавайди я, масанра аватӀани. ГьакӀ ина аялриз лугьузва сабур, ахпа чӀехи хьайила абур чир жеда, абур чир жедай туш. Аялриз гъвечӀи чӀалай чирна кӀанзавайди вири. Ватан, диде, чӀал. И пуд гаф сад-садавай къакъудиз тежедай гафар я. Гьар са инсандиз хайи диде, хайи ватан, хайи чӀал сад я вади. Гьавиляй гьар са кас вичин хайи лугьузвай гафариз вафалу хьана кӀанда, гьам хуьз алахъна кӀанда, гьадал дамахна кӀанда ва гьам хвена кӀанда виридан чи ва акъвазнавай несилдал гьа абур агакьарун чи буржи я. Ватан лагьай вахтунда ватандикай шиирар кхьин тавунвай са шаирни авач чиз. Гзаф шаирар: Хуьруьг Тагьир къачу, Ханбиче Хаметова къачу, Абдулмуталибов ва маса-маса гзаф шаирар. Меселаз къачуртӀа, Хуьруьг Тагьира вичин Ватан шиирда ихьтин цӀарар лугьузва: Ви гуьрчегвал садахъни жеч, чан зи хайи диде ватан, еке чуьллер галаз гегьенш, мадни хьурай вун авадан. Дугъриданни, чи ватандик еке чуьллер галайди я, гьа чуьллерал чна дамахун кӀан. ГьакӀ ватандикай яргъа жезва. Ватандикай яргъа хьайила, абурун чӀал, абурун чи адетар квадарзава. Чаз Мазали Али лугьудай шаир ава, гьадаз «Ватан» шиирда ихьтин гафар ава. Вич рекьидай вахтунда гьада мисал ала: Зи кьил ястухдал ала, вилерни рекьел, вун патал зи чан кузва, эй Ватан, гъурбатда гьижрандин хер хьанва рикӀе, зи вилерай иви физва, эй Ватан. Ватан авачирди амансуз жеда, хажалат чӀугваз имансуз жеда, жерягь жигъиндиз дармансуз жеда, зи рикӀин эрзиман вун я, эй Ватан. Къенин югъ чи Максуд стхади кӀватӀнавай межлис чи лезги халкьдиз талукьарнавай вичин рикӀик квай фикирар, мурадар къалуриз лугьуз. Чунни гьадан почти са тӀимил участникар я, куьмек гузва чна гьар са мярекатдиз, гьар са межлисдиз. Сагърай. Къуй чи халкьдин гьар са рехъ вилик фирай. Чи халкьдин гъер, тамар, чуьллер, мал-девлет артух хьурай, къени хьурай гьабур, бегьерлу хьурай. Чи халкь гзаф хьурай мадни. Хуьрериз кӀватӀ хьурай, дагъларал чан хтурай. Вуч лугьун чна чаз? Там даже красота смешанная там. Ини вири авайди, ничхирар, вири чуьллер. ГьакӀ хьайила, Айдун стхади лагьайвал, за куьн поддержка ийизва. И чил гьич садрани ичӀида хьурай, Аллагь. Амин, Аллагь. Чи чил гьамиша ягаз хьурай, чи лезгияр, чи миллет гужлу хьурай, чи абур гзаф хьурай, Аллагь. Чи чӀехибурузни акурай, халкьдиз са гъил авурай халкьдиз, са вил ахъайрай халкьдиз, яшайиш ам ийидайвал. КӀвалахдай чкаяр хьайитӀа, хъсан я ман. ГьакӀ хьайила вири стхайриз, иштиракзавай, чухсагъул, организаторриз особенно чухсагъул, чан сагъ хьуй, фикир сагъ хьуй, гьадан фикирдал чун атанвайди я. В целом, халкь паталди къуй чи халкь авадан хьуй. Так, чи лезгийриз вири патарихъай чӀехи талантар авайди я, алимвилин рекьяй, устӀарвилин рекьяй, музыкантвилин рекьяй, вири патарихъай, муаллимар, духтурар, зурба бизнесменар, сагърай чеб. Гьахьтинбурукай сад къе чи арада ава Темирхан стха, вот, Голландиядай хтана. Гзаф халкьарин арада вичин кьил акъудна, вич къалурна, вичин талант, лезги халкьдин гьихьтин абур авайди ятӀа, рухваяр авайди къалурна. Заз гьада сагълугъдай акъваз кӀанзава, са гаф лугьурай чаз. Сифтени-сифте и къе мярекатдик кьиле атуна чи Сара, Максуд стха. Ахпа мад къвезва, квехъ галазни таниш хьана. Вичан Сара. Чахъ галаз виридани ихьтин суфраяр гзаф бул хьуй. Им сад ва мадни чаз ахьтин суфраяр хьана, ихьтин мярекатар тухуда, сагъвал виридаз гуй. Амма кӀвалахар вири туькӀуьзва. Сара, сара, чна. Саид духтур чи районда авторитетный духтур я. Саид духтур. Гьуьрметзава. Алай чкадилай къарагъун герек туш, ацукь. Чи Максуд стхадал, гьада вичин хозяйка, вичин мукьва-кьилийриз чан сагъвал. Гьадаз нишади хьи, и лезгийрихъ ацукьна, лезги чӀалал рахаз, лезгияр сад-садаз чир хьанва. Чин табун чир хьанваз хьи, действительно артухан. За и Гуьлжагьан вах, действительно, заочно чизва. Зада яб гана шиирар, абур передачайра килигна. Ну, къе ни ихьтин хьана, кьисмет хьана, действительно чир хьана. ГьакӀ чна и тост кьазин вири лезгийрин сагълугъда. Чи лезгияр генани виликиз хьиз. Гьабур гьана действительно им лагьайвал, маса гьукумат аваз. Гьа лезгивал, гьабур лезгивал вилик тухузва. Гьа лезгийрин сагълугъда, лезгияр сагърай. Сара. Чна интернетра, чна и хтай мероприятийриз, советский мероприятийриз. Заочно чизвайди я. За Лезги газетдиз кӀелай, гьа, любители стихотворения вири кӀелзавай. Зи стихотворенияр вири любительскияр. ГьакӀ хьайи вахтунда чаз чи чӀалал кхьиз, чи халкьдихъ галаз рахаз, куь арада жез гьамиша хуш кар я. Чна иниз хтана, и гьавадин нефес къачурла, квехъ галаз ихтилат авурла, чун цаварив агакьзавайди. Чна и кӀвалахар йисарал, йиса-йисан къене рикӀел хкиз, чи икӀ хьана, икӀ авуна, икӀ лагьана лугьуз, гьар са декьикьа, гьар са вилик физвай кар чна ахтармишиз, гьадакай менфят къачуз алахъзавайбур я. ГьакӀ хьайила ацукьай вахтунда, жуваз субай вахт хьайи вахтунда шиирарни кхьиз заз хуш кар я. Ингье ихьтин са шиир: Зи Дагъустан. Дагъустанни Лезгистанни вири зи ватан я, зун ина еке хьанвайди я. Кьисметди маса гьукуматар заз ганатӀани, 20 йисаралди зун лезги чилел еке хьанвай кас я, гьакӀ хьана заз гьам виридалайни багьа я. Зи Дагъустан. Либас я ви къацу махпур, цавара рагъ хъуьрезва ви. Юкьва туна хци гапур, чилел игит къекъвезва ви. Халкь машгъул я вал чан гъунал, мягькем, гужлу гъилер авай. Дамах гва за ви руш хьунал, икьван гегьенш чилер авай. Ярчар я ви гьаларив кьур, лекь кьакьанра, кар ценерив. Хважамжамди вегьез вал нур, акъудиз тваз цуьк синерив. Им са бахт я вун икӀ акун, нарин къеле, Каспидин гьуьл. Цуьк акъудай ватан я вун, марварринни бубуйрин чуьл. Зегьмет кӀани халкьдив гва вун, мягькем, гужлу гъилер авай. ЧӀехи бахт я зун ви руш хьун, бегьер гудай чилер авай. Са диде, са рикӀ, са чан ава чахъ. Кьаз абур къужахда, ватан ава чахъ. Багьа я чун хайи диде-ватан чаз, Чирнавай дамахдивди кьил вине кьаз. Чи вахтар физва вун рикӀе аваз, Ватан, тербиядин на гайи рекье аваз, Ватан. Чаз масан я ви гьар са къван, къумбакни, умудар кутазва рухвайри вакни, ви гегьенш чуьллерни, дагъни, дуьзенар, атӀуз чун гьазур я гьалчӀна уьзенар. Физва чун бахтунин рекье аваз, Ватан, ви чилин бегьеррин никӀе аваз, Ватан. Вал хата атайла, гьазур я вун хуьз, душмандиз гуьлле гуз, женгеризни физ, садрани жедач вун къакъудиз чавай, чи Ватан, багьа чил, девлет чахъ авай. Дурум гуз четинвилериз рекье тваз, Ватан, вилик фида агалкьунар рекье тваз, Ватан. КӀахцугъар. Зи хайи хуьр, чан КӀахцугъар, куьн дагъларин сине ава, гьи патахъ зун фейитӀани, гьамишанди рикӀе ава. Аял чӀавуз 10 йисаралди на багъишнай заз чими чил, кӀвачел алачиз къекъведайла, ви къумбакар заз тир хъуьтуьл. Къаркъу тарар, чумал тазар, агь, вуч девлет, мал ава ваз, булахдин яд, вацӀун шагьвар, къацу чӀурал билбил рахаз. Са пад дагълар, са падни вацӀ, дарман я ви михьи гьава. Мублагь жезва мадни зи хуьр, кабабрин гум гьатиз цава. Авадан хьуй мадни гзаф КӀахцугърин хуьр, хайи ватан. Гуьрчег рушар, шад жегьилар, бахт галаз хьуй гьар са хизан. Ай, сара. Хаши жедан гила КӀахцугъ. Обязательно. Давай, Гьабибуллагь духтур. Са гаф лагь кван. Сан Махсуд, это одноклассником. Это 67-й, 66-й, 67-й, вот те годы. Ну, это, наверное, сколько уже, под 55 лет уже. Там фена севере, ну, фена Орёлдиз, я 22 года в Орле отработал. Хтай вахтунда са случайно чун больницада атана хьиз, случайно. Это недавно, лет где-то 17, 2005 год тушир, да? Ну, вучиз хьана хьиз, ихтилат хьана хьиз, зи юлдаш къвезна, вот, вахъ кӀелнавайди, вуч ятӀа, вуч ятӀа лугьузва. Лугьузва, вун гьинай я? Лугьузва, килиг, лугьузва, ну, а вахтунда внешний вид вижу, ну, за 50 лет надо же, люди меняются. Гьала таниш хьурла кьухьди, я уже 18 йис я, чун как кьве стха хьиз фенавай. Гьахьтин мисаллаз фертуш жеда кваз КӀахцугъар, гьа чун фейи мероприятияр чна авайди, Хивский районриз фейиди чун, гьана фейиди, гьа школара выступать хьайиди я, выступление чна хьана. Гьахьтин, в первую очередь нужно организаторский талант. Без организаторского таланта ничего не получится. Гьахьтин заз хьиз кӀанзава исятда са гъиле кьуна, са гъиле кьуна рубка. Зи дустуни вичи организаторский кӀвалахда хьа, вичи ада служба заз вири чизвайди, гьикӀ хьанатӀа, вич хьанатӀа, вичи ктабарни, заз кӀвале ава ктабарни, абур вири кӀвалахда, гьахьтин Махсуд стха. Сара вун, ви чӀавуз чахъ хьуй, ви хизан чахъ хьуй, юлдаш чи аба, ада юлдаш ама вахар хьиз абур чпи, чпи абур авайди я. Гьахьтин сара куь чан сагъ хьуй, ишлемишайбур сагъ хьуй, виридан, виридан, вакъубур чан сагъ хьуй. Принимать авунвай чи муаллимди чан сагъ хьуй. Муаллим заз чиз 97-й год лагьай чиз я. За инал шуькур, кьве йис кӀвалахна духтурвал иш шуькур. Можно очередной выходной провести лёжа на диване и смотреть телевизор, а можно вот как сегодня, да, я думаю, этот день незабываемый. Мы познакомились, я вот познакомилась с замечательными людьми сегодня, послушали стихотворение, это ещё такое, как бы, получила вдохновение. Вот. Спасибо, Махсуб Мавлудович. Я правильно назвала? Да, да, да. Да, это и ваша инициатива, конечно, это ваша воля. И ваша воля собрала нас сегодня вот за этим столом. Дай Бог вам здоровья, дай Бог вам ещё долгих лет, и дай Бог вдохновения вот так ещё собирать коллективы. Где бы, ну, тут вот, когда меня представляли, как-то папу моего вспомнили, такое впечатление, что он ещё жив, потому что где бы я ни была, всегда начинают с него. Вот. И тут очень много прозвучало таких стихотворений о родине. И есть такое стихотворение, которое писал мой папа. И вошло оно в последний сборник, самый последний, который вот он уже, можно сказать, уже чужой рукой дописывали его стихотворение под его диктовку. Звучит оно так. Ватан, Ватан, азиз Ватан, къум тупӀалай ийизва за, вишим рикӀел атайла, гум къанихдиз фитӀимзава, ви ким рикӀел атайла. Ватан, Ватан, азиз Ватан, за тепедикай дагъ ийизва, дагълар рикӀел атайла, къавахрикай багъларзава, ви багъ рикӀел атайла. Ватан, Ватан, азиз Ватан, датӀана мурк ава рикӀе, кьилел кудай цӀай хьтин рагъ алаз, кӀвал ава захъ, амма пипӀел на лугьуда чӀагъ ала. Низ чидай са шумуд тӀям авайди, эй Ватандин рицӀ атир, вахъ икӀ зи рикӀ кудайди. Это тоже папино стихотворение, ностальгия. И прочитала хорошо, молодцы. Замечательно. Чи дуст Максуда Татарханрин гзаф гуьрчег рушар авайди я, гьабурукай виридакай Гуьлагъа бегенмиш хьана амукьнавайди я. Гьадан хьанвай успехрин 99% яз Гуьлагъадинбур. 1% Максуда буватнавайди. ГьакӀ хьайила, чна Максудан юлдаш Гуьлагъадин, гьадан балайрин сагълугъ хъвезва. Давай, Гуьлагъа, са тост лугьурай вичин къужадиз, вири компаниядиз. Давай, Гуьлагъа. Чун къе иниз кӀватӀ хьанвайди я ватандикай рахада, жуван ватан авадан жеда лагьана къвез-къвез мадни. Дидени ватан инсандин, гьар са инсандин мецел алайди. Дидеяр, конечно, амукьзавай туш, са поколениедилай са поколение, кьве поколение хьайи дидеяр рикӀелай алатзавайди я, ватан са вадни рикӀелай алатзавай шей туш. Ватан, особенно гъурбатда хьайи инсанриз, ватандин къадир чир жеда. Именно хквен тийиз гзаф йисар хьана чи инал алай Чечняда дявеяр хьана, ихьтин кӀвалахар хьайи вахтунда, за гьа са бязи йисар хьана хквен тежез иниз, рекьер авачиз, аялар галаз, ахьтин четин вахтар авай. Са шумуд йисалай зун хтайла, Дагъустандиз хтайла, заз и Дагъустанда авай вири халкьар, вири любой даже нация, абур заз зи мукьвабур хьиз, гьардахъ галаз салам гана рахаз да ашкъи авай. Ахпа жуван лезги ватандиз хтайла, заз гьа и чил къужахда кӀанзава, ахъайиз кӀанзавачир. Гьахьтин ширин шей я ватан. Зун Татархан хуьре хьанвайди. За муьжуьд лагьай класс куьтягьна, Татархан хуьруьн восьмилетний школа куьтягьнавайди. И кьелегъар, и дагълар чи хуьруьн колхоздинбур, чи колхоздинбурни авай тир, чи Татарханан пуьтуьд хуьр са колхоз тир, Зугьраби хуьруьнбур, Шихид хуьруьнбур, Сайтарар, КьепӀирар, гьана атӀуз са тир равнина авай, гуьрчег чка тир гзаф. Гила абур са тӀимил кьван ам хьанва, акахьнава чкаяр. Виликдай къацу сад хьтин чуьл авай тир, гьа чуьлдал са тӀимил-тӀимил ихьтин мегъуьн тарар алай тир сад-кьвед. Гьа мегъуьн тарариз чна ял ядай тир. Чун аялар я, чна гьамиша векьер кӀватӀдай. И гадаяр чалай тӀимил кьван чӀехи гадаяр, кӀунтӀар, ада цӀивилерихъ акална, гецерихъ галаз тухтахдай тир аниз. Маркар ийиз. Маркар алай тир кьуьзуь бубаяр. Маркар ийиз. Гьабуру чун маркунлай аквадай, ни гьикӀ кӀвалахзаватӀа. Чаз кӀвалах ийиз чирдай гьабуру. Гьахьтин мублагь, берекат авай пад и пад. Хъсан инсанар авайди я. Чи Татарханан пуьтуьд хуьр са колхозни тир, чун са школадани авай тир. Гьакьван гьуьрмет аваз, гзаф зегьмет чӀугвадай халкь и пад. Аллагьди сагъвал гурай, я Аллагь, виридаз, кьейибуруз виридаз рагьмет хьуй, абур амач, чун гила кьуьзуь хьана, чи ватандихъ вил галаз атана килигзавайбур инриз, аял вахтар рикӀел хкиз. Гьабуру чаз зегьмет чӀугвадай, тербияни гана, гьабуру чун дуьз рекьел туна, гьабуру чун гьина гъурбатда гьина хьанатӀани, гьабуру чаз чун дуьз тухуда, сабурлувал ийида гьамиша, сабурлу хьун гзаф инсандин бахт я лугьуда. Гьабуру лагьайвал, чун кьиле тухун чак жедайвал, Аллагьди хуьй, я Аллагь, вири чан алайбур, инал атанвай стхаяр, вахар, квез гьамиша рикӀин шадвал, чандин сагъвал гурай, куь балаяр бахтлу хьуй. Чи ватан чна генани гужлу авуна, гегьенш авуна, лигим авуна, хвена, гьарда вичи чидай са хъсан гаф лагьана, жуван нациядиз, жуван миллетдиз, жуван мукьва-кьилидаз гьуьрмет авуна, къвезмай несилрал передавать ийидай авун кӀанзава, ам чи обязанность я. Чавай жедай кьван зегьмет чна чӀугвада, чавай тежедай кӀвалахар чавай жедач. Чан сагърай, Аллагьди хуьй, дуьнья ислягь хьуй, я Аллагь, виридан рикӀер шад хьурай, сагърай зи ватанэгьлияр вири.